Di mana Ki udah? Di bandara. Bandara apa? Bandara. Bandara apa namanya? Baru nyampe banget ini jam berapa? Jam 2 lebih. Padahal berangkatnya itu jam 9.20. Masih buluk banget ini. Kalian Sayang banget. Aduh. Oh my god. Ada yang tahu? Ayo. Mau ngapain ya? Ya. halo Ravania. Halo. Vlog. Halo, nama saya Ravania gitu. Kan? Nih. Dadah, dadah. Dadah, dadah. Before, after guys, gimana Ki? Hello, hello. Dadah. Dadah. Papa. Papa. Ini punya papa. Ini punya adiknya. Nih. Nih. Hai. Hai. Terima kasih. Terima kasih. Hai. Kemana Ki? Pinang. Fania. Fania. Fania mau makan apa? Mam. Hai, ini udah di dekat pesawat. Telepon siapa? Aku telepon YouTube. Bukan YouTube. jangan apa-apa, aku susah lagi. Enggak ada ringan kok. Iya buat makan. Kita mau berangkat.
untung pakai pekerja tidak tahu. Kalau nyari ribetnya minta ampun. Itu buat apa sih? Emang wajib? Halo ibu, anda nggak berjalan ini? Nggak apa-apa. Sampai sini dulu videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke guys, thank you. Bye.